Suba monto bahan matutur. Nah, cening, cening pianak bapa ajak makejang swamonto, bakat ban bapa manuturang katuané. Tuturin awaké. Nah, ento sanmaka, anggon nuturin déwéké jak makejang. Masih tua menandang berangti. Nanging nu masih pepes tuh, kawinan gedeg utawi berangti tuh cening. Saja kéto tuah tuduh. Nah, tuah ja mula saja tuh. Sakaning bebekelan dumadin ceningé. Tanurungan tuah dumun. Nah, ya, sakéto parihatné sinah tuah hubungan pacang kalebokan. Maring yama lokané. Ditu cening kalebokan di kawah yama lokané to cening. Mangentak, ngentak mateguh. Nah, di kawah sengsara potongan, kesakitan, kebus bara, mangentak tur mateguh ditu cening. Maimpus masesambatan. Raris misi maimpus, macangkling, tur ngamé-ngamé itu sesambatan ané jani. Mangeling manyesel awak. Nah, ditu mara marasa mangeling, jani maseselan, nyeselin déwék ditu. Para pesan ngelah angen miwah sayang. Duh, kaki, tuara pesan déwék kakiné ngelah ané madan pangrasa tur maning kasih sayang ring semeton makasami. Ulahang suka padidi. Wah, ragan kaki setata ngolahang padéwékan ragan kakiné padidian, tur maning ngisinin bagian kakiné. Nah, jua suudang. Yén dadi idih titiang, nah, suudang amonto suba kaki. Irak segelis nimbal. Nggih, sané mangkin katimbal baosang subudi antuk ikakiang rasa. Nunas pangampura rihin. Duh, Déwa, Déwa Sang Subudi, kaki ngidih pangampura banget ring ragan I Déwané kaping ajeng ring Ida makasami. Antuk pekak kadi cokor. Santukan parisolah kakiné congak pisan pidabdab kaki maparilaksana, tur maning kaki ané jani ngidih pelih, ngidih pangampura.